māfimafi mo ʻaloʻofa, mo fakafetaʻi faingamālie ʻo e houa ko eni, fai ai ʻa e feʻinasiʻaki ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Pea ko e mau haka he langi kuo tau. Pea nekeneka homau loto he fiefia ʻi heʻemau aʻusia ʻa e Sāpate ko eni. Pea ko ʻemau sio atu ki he toe pē māhina ʻe ua mo e ngaahi lau ʻaho, pea mau aʻusia ʻa e Kilisimasi ʻo e taʻu ko eni. Kae fakafetaʻi pē muʻa ʻOtua ʻi he taki hala, mo e taki hao, hao ʻaki ʻemau fononga, ʻo mau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni. Mau tuʻu ʻo sio ki mui. Pea ʻoku moʻoni ʻa e punake. Mau sio atu ki he niʻihi kuo hiki atu. Mau fakakaukau atu kia nautolu. Taimi tatau pē ʻoku langa homau, taimi tatau pē ʻoku mau fiefia ʻemau ʻilo. Mau kei maʻu e mānava moʻui. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻemau moʻui. Pea ʻoku mau lotu, kole fakamolemole ki he ʻAfiona ko e tōnounou lahi ʻemau falala ki homau poto mo homau ivi. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻi he ʻikai ke lava ke mau hanga ʻo fakahoungaʻi hoʻo ʻofa pea mo tauhi. Ka mau hanu he taimi lahi ʻo hangē ko e fānau ʻa ʻIsileli. Mau kole fakamolemole ʻOtua ʻi he fahiki ʻemau fakakaukau mo ʻemau tui ʻo ʻai ʻemau falala he ngaahi meʻa kehe. Pea ʻi he taimi ʻe niʻihi kuo mau taʻofa ki homau kaungāʻapi ʻo hangē ʻo ʻikai fai ke lava e folofola. Ko ia ʻOtua ʻoku mau lotu mo kole kiate koe, fakamolemoleʻi kimautolu, lau kimautolu ko hoʻo fānau he ko e tavi ʻa e fakamolemole. Pea ko ʻemau lotu ia ʻEiki, fakaʻā homau mata. Mau mata pea fakaafo ʻi ho ʻAlo na, pea mau feʻinasiʻaki ʻo vahevahe ʻi hoʻo folofola. Hoko ia ko e maama ki heʻemau fononga. Hoko ia ko e ivi. Hoko ia ko e meʻa ke ne fakamanatu kiate kimautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Foaki atu ʻemau moʻui ke meʻangāueʻaki ʻe Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko u kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻoku totonu ke aofaki ʻi he paenga ni. Pea tala mo kāpui, ʻe tala kakato ʻe tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā ke fai atu e kiʻi tokoni nounou ko eni kiate kimoutolu ʻe kāinga Tonga ʻi he Siasi Konikooti. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he maʻu e faingamālie, ʻoku ou tui maʻu pē taimi tau foki ʻo lotu. Ka ko e kiʻi maʻu e faingamālie ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie ʻo e ope, kole pē muʻa ke fai ha kiʻi tokoni ʻi nounou pē, ʻi lona ala tokoni ki he anga ʻetau fononga, ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻIkai ke ʻi ai ha kaveinga, ʻikai ke ʻi ai ha, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e konga kimuʻa ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa pe ko e tohi ʻa Siope. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ʻi he vahe 38, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi hono 7. ʻI ai e ngaahi fakakaukau ai ʻoku ou fakaʻamu ke fakatoka ki ai ʻa e kiʻi tokoni te u fai he efiafi ko eni. Mahino pē kiate kimoutolu ʻa ʻetau fononga mai he tohi Siope. ʻA e feinga ʻa Siope ke fakahaaʻi ki hono hoa, ke fakahaaʻi ki hono ngaahi kaumeʻa, fakahaaʻi ki he kakai ʻa ʻene tonuhia. Fakahaaʻi ki he kakai, pea fakahaaʻi ki he ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai ki ai, ko e ngaahi mamahi ʻoku anuanu ai, ko e ngaahi mamahi ʻoku ʻikai ko hano foʻu ʻi ʻona. ʻOku ʻikai ko e pehē kuo halaia, pe ʻoku tauteaʻia ko ʻene angahala. Kae pipiki ʻa Siope ke fai ʻa e fakafekākeʻi ki he ʻOtua. Feinga ʻa Siope ke na hopo mo e ʻOtua, ke fakamatala mai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene fehālaaki, ke tala mai ʻe he ʻOtua ʻa hono vaivaiʻanga. Pea mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 37, ko e fetakai ia ʻa Siope pea mo e mamahi, pea mo e kau fakafeʻātungia, pea mo ʻene feinga ke piki ki heʻene meʻa, ki heʻene totonu pea mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ko e aʻu mai ki he veesi 38, ko e toki taimi ia naʻe folofola mai ai ʻa e ʻOtua kia Siope. Taimi ia naʻe toki fetuʻutaki mai ai ʻa e ʻOtua. Pea mei he vahe 38 ki he vahe 41, ki he vahe 41, mo e konga e vahe 42. Fakamatala, hanga he ʻOtua ʻo, ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo, ʻikai ke talanoa mai ʻOtua ia he mamahi naʻe aʻu kia Siope. ʻIkai ke talanoa mai ʻOtua ia he meʻa ʻe totonu ke ne fai. Kae hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai e ngaahi fehuʻi kia Siope ke ne tali. Pea ko e kamata eni e fehuʻi. Veesi ʻuluaki: Toki tali ʻe Sihova kia Siope mei he loto taufa ʻo ne folofola mai, Ko hai tū ena ʻoku ʻai ke fakaʻuliʻulilātai ʻa e tuʻutuʻuni ʻaki ʻa e ngaahi lea taʻepoto? Pehē ange ʻOtua, ko hai koe Siope, ke ke fakafekākeʻi mai kiate au, ke fakaʻuliʻulilātai mai ki heʻeku tuʻutuʻuni? ʻAki e ngaahi lea taʻepoto. Hanga eni ʻOtua ʻo fakamahino kia Siope, ko e meʻa kotoa pē kuo lea ʻaki, kuo ne lea ʻaki, ko e ʻuhinga ko ʻene māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga ko ʻene totonu, ko e ngaahi lea taʻepoto ia. Ko e taimi ʻoku tau lea ai ʻo fakahaaʻi, ʻoku ne fakahaaʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻi heʻetau fakakaukau. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau lea ai, ʻoku ne fakahaaʻi ʻa ʻetau moʻui. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau lea ai, ko e lahi ʻetau lea, ko e ʻiloange he kakai ʻetau tōnounou. Pea ko e taimi ni ʻoku tau sio ki he mālie taha he taimi ʻoku ʻi he Facebook, ka ko e anga pē eni ʻeku fakamaau. Ke toe ha poto mo ha vale ʻo lea noa ia, ko e vale pē ʻosi mata, ʻikai ke meʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻenau moʻoni ʻanautolu. Ka ko e lahi ange ʻenau ō ngāueʻaki e Facebook, ka ko e lahi ange ia hūfanga he fakatapu. Ko e lahi ange ia ʻete hanga tuku atu atu kita. Ko e lahi ange ia ʻete fakakaukau. Ko e lahi ange ke ʻilo e kakai hoto palopalema. Pe ʻilo e kakai hoto ngataʻanga. Ka ko hono palopalema, he ko ʻete tō pē ko ē ki ai ia. Pea kuo ʻosi hanga ʻe he Facebook ia, pea kuo hanga ʻe he mītia ia ʻo faʻo ki ho ʻatamai ʻa e ʻū meʻa lahi ke maluʻi ʻaki kita. Pea ko ʻete lea ko ē ʻi he Facebook, ʻoku te feinga kita ke fakahaaʻi ko kita ʻoku poto taha, ko kita ʻoku sai taha e meʻa ko ē ʻoku te hanga, ʻoku te lea ʻaki. Kapau naʻe Facebook ʻa e taimi ʻo Siope, ʻoku eʻa pehē mai ʻa Siope ia ʻo fakahā ia ki he ʻOtua. He naʻe lea, naʻe lea, naʻe ʻoatu ki ai, naʻe ʻikai pē ke ne tali ʻe ia ha faleʻi ʻe taha ki ai. Pea neongo ko ʻene tuʻu ʻi heʻene totonu. Ka ki he ʻOtua, ko hai koe? Ko e poto fakaetangata ʻoku ke ngāueʻaki. Ko e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke haʻo ʻilo ʻe taha ki ai. Pea talaange ʻe Sihova, huke muʻa ho vala hangē ha toʻa, kau fehuʻi atu ke ke hinoiʻi au. ʻAi, ʻe ʻOtua kia Siope. Tuʻu mai. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻo e huke vala, ko e ʻuhinga ko e tuʻu teuteu. Ko e tuʻu teuteu ke u fehuʻi atu ka ke hanga ʻo tali mai. Pea ke hanga ʻo fakahinohino au, akoʻi ange au. ʻI he talanoa ʻa e Kosipeli, talanoa ia kia Sēmisi mo Sione. Naʻe hanga ʻe naua ʻo kole ʻa e toʻomataʻu mo e toʻohema ʻo Sīsū, ʻo kapau ʻe hoko ʻa Sīsū ki hono puleʻanga. Ko hono ʻai ʻe taha, hanga ʻe naua ʻo fakahinohino ʻa Sīsū he meʻa ko ē ʻoku totonu ke ne fai ʻo fakatatau ki heʻena fiemaʻu. Pea mou ʻilo ʻa e ikuʻanga ʻo e meʻa naʻa na kole. Ko ʻena kole ʻa e meʻa ia ʻoku impossible. Na kole meʻa ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo maʻu. Na kole ʻa e toʻomataʻu mo e toʻohema. ʻOku ʻikai ke ʻanaua ia. Pea ko e meʻa ia ko ia, ʻoku ʻikai ke ha mataʻu ia mo e hema ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku fakatoʻomataʻu, pea ko hono mataʻu, ko e nofoʻanga ia ʻo Sīsū. Talanoa ki ai e Tohi Tapu, ʻa naua kole. Meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo maʻu. ʻE sio ki he tōnounou ʻa e ʻatamai ʻo e tangata. He ʻikai ke tau lava ʻo hinoiʻi e ʻOtua, he ʻikai ke tau lava ʻo tala ki he ʻOtua meʻa ke fai, he ʻikai ke tau lava ʻo tuʻutuʻuni atu ki he ʻOtua ke fai meʻa ʻoku tau loto ki ai. ʻE Sīsū kia Siope, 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 hinoiʻi au. Ko hono ʻai ʻe taha. Ke hinoiʻi ʻaki e hā? ʻOku tau mamaʻo ʻa e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. He kiʻi mamahi, mo e kiʻi faingataʻa naʻe fetaulaki pea mo Siope. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino ʻa Siope ʻi he meʻa ʻe tolu. ʻA ia ko e veesi 4 naʻa ne pehē, naʻe kei fē heʻeku tanupou ʻa māmani? Naʻe kei fē? Tala mai ʻo kapau ʻoku ke lava ke fakamahino. Naʻe kei fē hono tanupou ʻa māmani? Ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻOtua tokoputaha pē ʻoku ne ʻilo. ʻOtua tokotaha pē naʻa ne kamata. ʻOtua tokotaha pē naʻa ne fai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha ivi ia ʻa ha toe meʻa he māmani. Ko hono tanupou ko ē ʻo māmani, pe ko e ʻuhinga ia ko e ngaahi makatuliki ʻo e anga e tuʻu ʻa e māmani ʻoku tau nofo ai. Fai ʻataʻatā pē ʻe he ʻOtua. ko e fehuʻi kia Siope, naʻa kei fē? Pea kapau naʻe ʻikai ke ʻi he tanupou ʻo māmani. Pea kapau naʻe ʻikai ke ke ʻilo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he māmani, ʻi ai. Hā e ʻuhinga ke fakafekākeʻi mai kiate au? Ke haʻo meʻa au ʻe lava. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻuhinga kia koe hoku mamahi, pea kapau ʻoku ke fakafekākeʻi mai hoku mamahi, ʻoku ʻikai ke kākākunga ia ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he māmani ʻoku ke nofo ai. ʻE Siope, ʻe he ʻOtua kia Siope he veesi 5. Ko hai naʻa ne tuʻutuʻuni hono fua kapau ʻoku ke ʻilo? Pea ko hai naʻa ne falo ʻa e kafa ki ai? Talanoa heni ʻa e ʻOtua ki he lahi ʻene ngāue. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo fua ʻaki ʻa e kafa pe ko e fakakaukau pe ko e ʻilo fakaetangata. Ko hai naʻa ne fua? Taumamaʻo ia ki he fakakaukau ʻa e tangata. Ke fikaʻi ʻa e lahi pea mo e hulu ʻo e māfimafi naʻa ne fatu e māmani naʻa fai. Ko hono ʻai ʻe taha ko e pehē atu ʻe he ʻOtua kia Siope, kia Siope. Siope, kapau ʻoku ʻikai ke lava fikaʻi, pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻilo e lahi māmani ʻoku ke nofo ai, ʻoua ʻe fakafekākeʻi. ʻOua ʻe tuʻu ʻaki ho māʻoniʻoni. Totonu ke ke nofo tuʻu ʻaki e lahi ʻo e ʻOtua. ʻA e hulu atu, mo e makehe atu, pea mo hono māfimafi, pea mo e māfimafi ʻo e ʻOtua ʻoku hā he māmani naʻa ne fakatupu. Veesi 6. ʻOku pehē, veesi 7 ʻoku pehē: ʻA e taimi naʻe hiva fakataha ai ʻa e ngaahi fetuʻu pongipongi, pea hiki mavava kotoa pē ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻo fakahinohino ʻa Siope. Ko e taimi ko ē naʻe hiki mavava ai ʻa e ngaahi fetuʻu ʻo e pongipongi. Taimi naʻe tau pē ʻo hiki mavava ai mo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Tā naʻe ʻi ai e fakakaukau ia ʻa e ʻOtua ki hono fakatuʻu, hono ngaohi ʻa māmani. Ke fekauʻaki ʻa ʻene meʻa fakatupu mo e kalauni ʻo ʻene meʻa fakatupu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki ai, ki he fiemaʻu ʻe he ʻOtua ki he kāinga ʻo ʻene meʻa fakatupu, mo e meʻa, pea mo e kalauni ʻo ʻene meʻa fakatupu ko e tangata. Pea tau lava ke ʻilo ai naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ʻi ai ʻa e fekauʻaki. Naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke hoko, ke moʻui pea sino e fekauʻaki ʻi heʻetau moʻui. Ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakamanatu mai kia tautolu ʻa e tokotaha ʻoku fakatupu. Pea naʻa ne ngaohi e tokotaha ʻe he ʻOtua ʻa ia ko e fakatupu, ʻa e meʻa naʻa ne ngaohi ke ne fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ʻOtua lahi ʻoku tau lotu ki ai. Kiate au ko e talanoa ʻa Siope ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Kau e fakahinohino ʻe he ʻOtua ʻa Siope. Hiki meia koe. hiki pea mei he kiʻi mamahi kuo ke aʻusia. Pea hoko e kiʻi mamahi kuo ke aʻusia, ʻikai ke ʻeke ai hoʻo totonu, ʻikai ke ʻeke ai e meʻa kuo ke lava. Kae hoko ʻa e mamahi ko ha meʻa ia ke ne fakamanatu kia koe naʻe ngaohi koe ia ko e meʻa ako. Naʻe ngaohi koe ia ke fekauʻaki, ke ta fekauʻaki, ke fai fetauhiʻaki. Pea kapau ʻe hoko e mamahi ko ha meʻa ia ke ke liʻaki ai au, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni e fetauhiʻaki, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni hoʻo falala, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni hoʻo tui kiate au. Pea kapau leva ʻoku hoko e mamahi pea mo e meʻa kuo ke aʻusia ko ha meʻa ia ʻe fakapipiki ai hoʻo falala pea mo hoʻo tui ki he ʻOtua, pea ʻoku hifo e faingataʻa. Kaungā Kalisitiane, naʻe fakatupu kitautolu ʻe he ʻOtua pea mo e māmani naʻa tau nofo ai ʻi he ʻuhinga. Pea tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻe aʻu ki ai ʻetau moʻui, ʻoku fakaʻamu ʻe he ʻOtua ia ke tau manatuʻi ʻoku lahi ange ʻa ʻene fakakaukau, ʻoku lahi ange ʻa ʻene fakatupu, ʻoku lahi ange ʻa e meʻa te ne fai maʻatautolu, ha meʻa te tau fai ki he ʻOtua. Ko ʻetau lea pē ia ʻi he ʻaho kotoa pē, ke hangē ko e Saame, ke mālōʻia e huafa ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi ʻoku tau nofo ai. ʻOku ou talamonū atu ke mou maʻu ha Sāpate lelei. Fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e lahi ange ʻemau maheni, ko e lahi ange ʻemau ʻilo ki hoʻo folofola. Ko e ʻuhinga ʻoku mālie ai mai kiate kimautolu, ko kimautolu ko e kelemotu mo e louʻakau. Ko kimautolu ko e meʻa fakatupu pē ʻa e ʻAfiona. Pea ka toʻo e hiki ho Laumālie, pea ʻoku mau tatau pē mo e efu pea mo e kelekele. Ka mau fakafetaʻi, mau fanongo ki he tohi, ki hoʻo folofola, mau ako pē meia Siope, ʻEiki ē, ʻoku ke ʻilo ʻemau ngaahi faingataʻaʻiaʻanga. Kae fakafetaʻi ko e hoko mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke hoko homau faingataʻaʻiaʻanga ko ho faingataʻaʻiaʻanga, ke hoko homau ʻamanaki, ke hoko e ʻamanaki kia Kalaisi ko ʻemau ʻamanaki ia, ke hoko e moʻui taʻengata ʻa e ʻia Kalaisi ko e moʻui ia te mau aʻusia ʻi ho ʻAlo. ʻEiki, tau kau mo koe. Foaki atu ʻemau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.